Helo, Georgia Ruth sy'n ma, ac heddi fi yn mynd i fod yn dangos i chi siwt i sgwennu'r gân sydd ynddoch chi heddi. Fi'n gwybod bod yna lot o ddirgelwch ynghylch sgwennu caneuon. Fi'n credu bod yna syniad eitha mystical, bod caneuon yn gorfod dod o'r nefoedd bron, bod nhw'n pethau sy'n just yn cyrraedd ni mewn breuddwydion, neu bod ni'n gorfod chanelu rhyw fath o magic mwyn gallu sgwennu can. Ond fi yma heddi ddangos i chi bod hwnna ddim o reidrwydd yn wir o gwbl, a bod chi'n gallu sgwennu rhywbeth nawr. Hyd yn oed os chi rioed i sgwennu can, hyd yn oed os chi ddim yn chwarae offeryn, fi'n gaddo i chi, mae yna gân ynddo chi heddi, a ni yn mynd i ffindio fe. Falle bod chi'n wyndro beth sy'n angen arnoch chi ar gyfer y broses yma. Wel, yr ateb ydi ddim lot o gwbl. Beiro, mae hwnna'n handi i sgwennu y geiriau. Os chi'n fwy technolegol na fi, mae ffôn neu laptop neu beth bynnag hefyd yn dderbyniol. Ond fi'n hoffi mynd yn old school, fi'n hoffi llyfr a fi'n hoffi pen. So, rhywbeth i sgwennu gyda. Dewch eich hunain wrth gwrs, bod hwnna'n rili pwysig. Os chi eisiau dod y gyfferyn, os chi'n hoff o chwarae'r piano, neu mae gitar gyda chi, neu ukulele, neu unrhyw beth chi'n hoff o chwarae gyda, os chi'n gallu chwarae offeryn, dewch y hi. Ond dim rhaid. A'r peth pwysig arall wrth gwrs ydy lle. Y lle chi'n penderfynu sgwennu'r gân. Rhywle sy'n neud i chi teimlo'n eitha positif, rhywle sy'n teimlo yn braf. Felly, yn gyntaf, cyn bod ni hyd yn oed yn pigo'r beiro y llyfr fyny, cyn bod ni'n gwneud unrhyw beth fel yna, fi eisiau i ni ymlacio'n llwyr. A'r ffordd gorau i wneud hwnna fi wedi ffindo yw trwy anadlu. Felly, fi'n hoff o jyst wneud cwpl o ymarferion anadlu. Ac os chi ddim yn meindo, beth mi chi'n wneud nhw gyda fi nawr. So fi'n mynd i jyst eistedd gyfforddus, wneud yn siŵr bod y ysgwyddau di ymlacio, bod popeth yn y corff yn teimlo'n eitha ystwyth ac yn relaxed. A wedyn fi'n mynd i gymryd un anadl rili dofn, reit mewn i waelod yr ysgyfaint. Fi eisiau chi gallu teimlo'r aer yna, reit bron yng nghefn yr ysgyfaint. Chi wedyn mynd i adael yr aer yna allan trwy twll eitha bach yn y ceg. Newch yn siŵr bod e gyd yn dod allan. A falle os chi eisiau gwneud sŵn bach, tra bod chi'n gadael yr aer allan, mae hwnna'n ffain fyd. Jyst newch be bynnag sy'n gwneud i chi deimlo'n gyfforddus. Felly dyma ni, newn ni anadlu mewn y mas. A falle byddech chi'n licio gosod nod ar gyfer y sesiwn yma. Intention neu bwriad, rhywbeth ni eisiau gwneud yn ystod ein sesiwn ni'n dyn gilydd. Falle cael hwyl yw'r nod. Hwna wastad yn dda. Neu jyst sgwennu can. Mae hwnna yn nod really teg fan hyn. Neu falle bod chi moyn bod yn ddewr. Sa'n siŵr, unrhyw beth sy'n teimlo'n iawn i chi heddi wrth i ni fynd ar y daith yma gyda'n gilydd.